Keerella keeshshitinanni daa''ataanonke Sidaamu televizhiine sa'awo qixxaawoti macciishsha hanaffinoonniti techoonke qixxaawino qoqqowinke deerri haaro tantanantino biiro mereeri dagittete owaantenna mannu jiro latishshi biiro hundaa loosantawo loossa mereerinni xaa yannara yawo baalante biirora mannano gaamma hee'noyi garaati noohuna tini harinsho mayi deerrira afantawo aanteteno hiittootaati sivil servaante kalaqate loonsayi hee'noyihutaatanna labbewo xa'mubba aana biirote sooreette Hager Tsiyooni Abbebete ledooti keeshshineemmo yaate. Wosinchonke hawalle keeru dayitto. Galate. Xaphooma Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma haaro qoqqowono ikkasenni tenne mootimma giddo uurritino biiro giddo mitte ki'ne biirooti. Ki'ne biirono batinye hundasee loossawo loosuno mannu wolqa gaamate hanaffe uyinayi owaanteno islancho ikkitawo gede assiisate widoonnino jawa loosooti loossaahuna. Konni widoonni xaa deerra mayi deerra afantawo biiro yaannohunni hananfo. እሺ galateemmo yaw kayisittonte gede Sidaami qoqqowi haaru gari tantanameo qoqqowo rahotenni loosu giddora eessate aanteteno kaajjadu gari mitte mittenti loosu minna loosonsa loossawo gede dagateno hasiissawo owaante garu uyitawo gede assate looso loosate ollonkeete hee'noommo hananfayi hee'nenni tennera xaa geeshsha loosameo loosi giddo mittu maati yitawota la'nummoro umo reekkote yannara loosaasine hiitto assine loosu giddo ledo xaadinseenna loosu minna loosu giddora e'awo gede assa hasiissaanke tawotenni ka'noommo. Konnira wodhooti qixxeessinoommo uminni biddissaati hakkuyi kaiminni qixxeessinoyihu. Hakkuyi garinni albaanni zoone diiganteenna zoonete ledo zoonete giddo keeshshitu loosaasine kaima assi'neeti ka'noommo. Hattee loosaasine kaima assirate kayinni higgawe doogonni diiganteyo zoone giddo noo loosaasine yannate geeshshi gaamooshshe afidhe haaro kalaqameyo qoqqowi giddo bashsho labbanno sektere giddo noo garinni yannate geeshshi gaamooshshe afidhawo gede gumulsiisa dandiinanni biddissaati qixxeessinoyihu. Kuni gashshootu amaale mini widoonni kaajjeenna hakkuyi kaiminni mittu mittunku loosu mini bashsho zoonete giddo loossayi noota lawishshaho ninke biiro la'nummoro albaanni zoonete biddishshira noohu xa kayinni qoqqowu gede noota labbanno sekterera yaano bashsho dagitte owaante mannu jiro latishshi biddishshi no xa biirono hakko garinni amaddeyo loosinni amaddeyo deerrinni amaddeyo damoozinninna madawenni haaru garinni gaamooshshe yannate geeshsha afidhawo gede assineeti jammarroommohu. Tenne baalante loosu minnaraati assinoommo. Tenne assinummo yannara haaro kalaqanteyooti loosu minnano no. Tinino yaa alba zoonete tantanonni zoonete deerri hee'noommo yannara kaima afidheyokkiti yaate. Lawishshaho odiite no, pilaan komishine no, tsere mussinnu no. Togoori bashsho zoonete deerri hee'noommo yannara ninkera noonkekki sekterraati. Tennera kayinni yannate geeshshira ikkawo garinni soorrishshuyino argeteyino manna wolewa nooha kawira abbine horonsira dandiineemmo gariiti biddishshu fuleehu. Konni garinni wodiidi qoqqowira noo manni giddoyi xa koye kalaqantuta labbawo sekterenni wodiidi qoqqowinni abbine gaamme loosiinsayi gedeeti assate widira hinge ha'noommo. Tenne assinummo wote wo'muyi wo'ma hatti sektere amaddawo mannu wolqa wonshate ikkikkinni ontawo anganna hakkuyi woro ikkiyo gari sajjuunni ontawo geeshsha iillitawo gari baalunku abbe gaame dagitte owaantenna mannu jiro latishshi biiro afamooshshinni yaate fajjo xa'minanni hakkuyi gari loosu giddora e'nanni gedeeti assinoommohuna reekkote yanna ko garinniiti sayinsoommohu. Xaa deerra heedhinorichooti halashshite xawisoottahuna lame agana yineeti yannate geeshshi gaamooshshe huneenna hatte yannara zoonete noo loosaasine zoone diiganteyo daafira noo basera loossaa gede hunate xawisittan gedeetina xa kayi hatti yannano gooffeyo gedeeti adhiteyo dabdaabbe Lamu agani xa sainona kuni loosi keeshshi daatichinono xa biiro biiroteno assinanni hee'noonni xiinxallo ikkito xaa deerra mayi deerra afamawo xa mamari geeshshaati kuni manni qoame ikke loosinsa basera heewisameno ikko gaammayinsa basera mare looso hanafawo. Tenne xawisate kaimaho isi mayiraati yannate geeshshira yine gaammi yinayite aanano hedo hasireemmo. Yannate geeshshira yine gaammoyehu wona kayisummante gede zoone diigantiyo. Zoone diigantuta hakkiicho noo loosaasine anna afidhukki gattino. Zoone ba'eyo qoqqowiwa dihiggino. Higgeyokki daafira umihunni tenne mitiimma tirateeti. Loosu giddora eate hajo guulcho hajo ikkite heedheenna kayinni tini loosaasinerano buddeenansaati. Damoozano ita didandiitawoneti giddoote hatte yannara noo korkaatuno bashsho zoonete loosaasine ikkiteyo daafira. Konni kaiminni tenne loosaasine umihunni damooza ittawo gedeno assa hasiissawonke. Layinki meeshsho haaro mitte mittenti kalaqantewoti biiro loosu giddora ea hasiissawose daga owaante agadhitawo daafira. Konni kaiminni uurrinshu woyim qoame yineemmo garinni manna gaammeemmokki gede madawe dikalaqanteyo qoqqowu deerri. Mitte mittente biiro fanote yaate. Muwaaqire dikalaqanteyo. Lawishshaho ninke biiro adhinummoro ninke biirora bashsho noo madabba baala diigante ba'enna mannalla adhinoommo. Manna adhinoommora kayinni yannate geeshshita muwaaqire kalanqoommo woyim madawe kalanqoommo. Konni kaiminniiti mannu yannate geeshshi gaamooshshe calla afi'rino. Kuni kayi mamari geeshshaati yinanni wote xiinxallo gooffa geyaati. Xiinxallo gooffaati tini mitte tirtaanke mitiimma maati muwaaqire kalaqqawo yaate. Woyim madawe kalaqqawo mitte mittente biirora BPR xiinxallo. Konni kaiminni hatti gooffa wote mannu heewisame noo noowa yaate. Heewisame noowano ikko noohu gobbaanni no heewisame tenne heewote harinsho kayi hiittoota ikkitawo yitaata xaano wirro haaru garinni loosaasine qoaminnetuyi gaamate woyim heewisiise loosu giddora eawo gede assate ikkara dandan ikkitara dandiitawota massangoanketa wodhono xaano haaru gari biddissano fushshineenna hakkuyi garinniiti adhawo. Hatteera tittirshaho die'eemmo. Hatte yannara fushshinayi wodhonna biddissa kaima ikkankeho. Kayinni tini xiinxallo hatte yannara worroommo maati 2 agani geeshshi yanna giddo gooffara dandiitawo yitaataati. 2 agani geeshshi yanna giddo gooffa yinolla ikkiina manna gaamummote yannate geeshshi gaamooshshe yineetilla gaammoommo. 2 agani gaamooshshe yine ikkikkinni yannate geeshshi gaamooshshe aa la'anno yineeti mittu mittunku loosu minira gaammoyehu. Tini yaa 2 aganano ikkitara dandiitawo, 2 agani aleno ikkitara dandiitawo, 2 agani worono ikkitara dandiitawo yaate. Konni kaiminni xiinxallo xa adhiteyonke yanna la'neemmo wote 2 agana dadhiteyonke xaa geeshsha. Hananfoommohu woxawaajju agani giddooti. Wodho fulteyohu yawo maaju agani giddooti. Hakkiinni woxawaajju agani giddo gaamooshshu giddora e'noommo. Xa hee'noommohu yawo wocawaaro agani giddooti. Tini yanna yaa xiinxallo jammarri kawa nooti 1 agananna 1 woy 2 lamala geeshsha ikkitawo yannaati adhite noo xaa geeshsha. 2 agani giddo gundeemmo yinoommota gudateeti xaano ninke ollonkayi hee'noommohu. Goofa hoogguro kayinni yannate geeshshi gaamooshshe amadeyo garinni mannu xaano loosolla loosawo. 2 aganano 3 aganano yine gaammoyekki daafira. Mageeshsha ha'no yinayita la'neemmo wote xa 6 anga ale hara dandiinoommo xiinxallote looso. Konni gedensaanni heeraankeho goofimarchu keeno assine kaajjishate wido hingeeti ha'neemmo. Ise kaajjinshummo gedensaanni mitte mittente loosu minna noo loosaasine heewisante base amaddawo gede assate loosooti loonsayihu. Heewisantawo yannara kayinni ayi ledo heewisamawo yinayitano hatte yannara biddishshuyti worrayihu. Hakkuyi garinni yannate geeshshi gaamooshshi ko gari jeefeenna harancho yanna giddo xaano mannu minalbat qoqqowo ikkine loosu giddora e'nummo yannano mageeshshite yinayita seekke laate hasiissaati. Haaru gari tini maaqire gooffe daggaa woyte heewisante eawo gedeeti xawisoottahuna mite mite xaa yannara ka'aoti konne albaanni zoonete deerri nooha ki'ne yannate geeshshi gaamooshsheetineenna mannu noo base alba nootera loosayi noona ikkollana kayinni wodiidi qoqqowira noo rosichi garinni xa biiro biironte uurriteyo biirora mite mite madabba woy biirote sooreeyye nino ikko wolu garinni mannootu addinta daayirekteroote yinanni madabba adhinayi hee'noyi garaati noohu saamu gari yaa dandiinayina. Tini mite ga'a wolu manni tini loonsayi hee'noyiti loosu goofiha ikkiro mannu heewisameeti yaa noosi dandoosi mootoonsineenna uyine madawe ikkitinokkitera biirote sooreessi woy wolu garinni uyineenna adhayi noo gari shiimare gedenaa hige harinshote aana noo qarra dabbawo yitaatino. Tini harinshono shiimare danchu gashshooti qarrubbano dabbitawo yitaata ki'ne ma gari la'ine heedhino yitaata. Tini xa'mo kaase lowo geeshsha danchate. Wolu mannino hattoo huluullo giddora eoha lawaae daafirana umihunni xaa yannara uurrinshuyi woyim qoame yinanni garinni madawe woyim base amadeyo manni dino yinayita ani Sidaami daga wo'manti amaddaraati hasireemmoha qoqqowi deerri. Yannate geeshshiya yannate geeshshiyaati. Ga'a hatti base ayete yinayita ayino xa afara didandaanno. Heewo wossanto hatte yannara. Xa kayinni baxxeyo garinni biirote sooreeyye Wodiidi qoqqowi abbite manna dayirektere assiteyo biiro mitteno dino. Wodiidi qoqqowi calla abbite assiteyo yaa ikkikkinni alba noohano shinqaayiha ikkiro madawe woyyitinote yine hendayi daafira tini dayirekteroote tine madawe shinqaaha ikkiro duuchu gari ise fiixoomitteno ikkito hoshshono ikkitona hattee madawe hakku manchi heewisamikkiiti mare ofollayi noohuna tini kayinni ise hikkuyi garino dawana heewisame adhinokki daafira hakko noo loosaasine baalantera hattee madawera dandoonna rosisi egenno massituro heewisame adhate qoosso noosi daafira xa uyinayi hee'noyi gari ati marte ofolte loosi calla yineetina ise hakko gari laittareeti. Garaholla xa'mokki albaanni lawishshaho zoonete deerri mitte sekitere giddo mitte loosu harinsho massagaanchi heerara dandaanno. Hakku loosu harinsho massagaanchi atteesi amadeeti dayinoxa. Dayi gedensaa kayinni looso bashsho loosu harinsho massagaancho ikke nooro xa hattee loosu harinsho giddo woyim xa qoqqowo ikkinummoti dayirektoreete neemmo. Hattee dayirektoreete giddo hakko loosinni ogeessa ikkiwaati. Ogeessa ikkawo. Ogeessa ikki gedensaanni biirote sooreeyye woyim manajimentensa ammanteenna riqiwo yinayisi yaate. Riqimbayi iso. Woy iso woy isi woyyeeha wole. Riqimbi gedensaanni yannate geeshshira tenne loosu harinsho woyim tenne dayirektoreete massagatto gede woyim mastababaratto gede riqimboonnieta affe loosokki gari fuli yee riqiwasi. Yannate geeshshiraatilla neyo. Ga'a kayinni heewote widira hinge marreemmo wote ay qeelaasiro danfayi. Woy isinni heewisame qeelara dandaanno woy wolu ogeessi qeelara dandaanno. Hakkuyi garinniitilla tini tirantawo. Xa kayi yannate geeshshira manna konne mayira riqimbo gaama ikkikki riqiwatella xa. Woy mitto loosu harinsho woy mitte dayirektoreete massagate hajo yannate geeshsha riqiwalla ikkitawo. Mayira dayirektoreete gaamate hajo yininte gede woy heewote daggate woyim tashoame ikkiro woyim shumeteta ikkitawo ikkiro hatti base paartella loossawo loosooti hakko. Konni kaiminni mittu biirote sooreessi manna hatto hakko garinni gaamooshsheno aara didandaanno diino uyino xaa geeshsha. Kayinni loosu harinsho massagaahu mannu hasiisawotanna ammana hasiissawosi baalunku. Sammine baalanka ati ogeessaholla naa yine worrirono hakkoye looso annimmatenni albaa heere harisaahuno mannu hasiisawo. Hakkuyi daafiraati konne assinohu. Hakkuyi gedensaa kayinni heewote widira hinge dangayi wote qeeliro hatteera dayirektere ikkawo, qeela hoogiro wolewa qeeliwa eawo, qeelihulla dayirektere ikke qaxxala. Hakkuyi garinni bashsho noo loosaasine giddo woyyawo woyyawo yinayi manna woyim hunda hattee loosu harinsho zoonete hee'noommo yannara massagayi keeshsheehu xaano la'nayi wote danchaho dhuku noosi konne looso loosatenni ammannoha ikkiro manajimentete garinni hakko gari yannate geeshsha qaxxalawo. Gobbayidino yineemmo wote xa Wodiidi qoqqowi abbinohano ikkiro ammanne uyinisiro riqiwamawo hakkuyi gobba ogeessa ikkeeti loosawo. Wodiidi qoqqowi abbinayi hee'noyi manna laehunnino minalbaati kayisa hasireemmati Wodiidi qoqqowira Sidaamu ilama ikkiteyooti lowo loosaasineeti nooti. Sidaamu ilama yineemmo wote Sidaamimma woyim biheere calla kula ikkikki Sidaami giddo hee'rawo manni maabarawi meseretensa kawiicho ikkinohu ninkera xa aantete yawo loosinke qaali Sidaamu afoo ikkino daafira Sidaamu afoo dandaanno manni borreessa nabbawa coyi'ra dandaanno manni yaate. Ga'a ninkewa daannohu duuchu manni hee'rawo yine hendayi. Konni kaiminni Kawira soorrishshu abbinanni mannano Wodiidi qoqqowi assa hasi'noommohu ga'a kuni mannino ninke aana waa ikkino daafira xa woraddateno kaayyo uyinummokkinni Hawaasi quchumirano kaayyo uyinummokkinni hakkiicho noo manna woro woroonni haa'ne fano base heedhuwa yaate. Fano base yinanni woyte dimadawe kalaqanteennanna loosu foonqe leeltara dandiitanno. Mannu hasiisewo yannate geeshshira abbine gaamme loosiisate loosooti loonseemmohu. Tini sekiterra kayinni mittuno kaimu noonsakkiti yineemmoteraati roorunni horoonsi'ra dandiinoommohunna haaru haaru handaari bashshono noo sekiterra giddo kalaqamino. Lawishshaho mitte biiro giddo bashsho biddishsha ikkite zoonete deerri nootano ikkituro xa biiro ikkitu yannara nookki handaari kalaqamino sekiterra no. Lawishshaho biiro kaabinete massagantawotera baalanteranna ejensuwateno fayinaanse kalaqantino. Bashsho dinoote tini. Fayinaanse kalaqantu yannara kayinni kaayyo woraddateno duyinoommo. Manna abbate Hawaasi quchumirano duyinoommo. Wodiidi qoqqowira yinoommo. Mayira yinoommo? Ga'ano kuni manni hiikkano hara didandaannoho. Gidde abba hasiissaanke mannaati. Hakko mannano gundummo gedensaanniiti woleho kaayyo hasiissaanke yitaata gumulote iillinoyi daafira ko garinniiti abbinoyi. Abbinoyi manna kayinni yannate geeshshi gaamooshshe uyinoonni. Tenne yannano lowo geeshsha xawo hasiissaasi daafiraati kayisayi noommo. Fayinaanse bashsho nookkiti kalaqantino daafira calla qoame middaba duyinoyi mannaho. Soorrishshuyi abbine bashsho zoonete keeshshitu loosaasinente gede yannate geeshshi gaamooshshe uyinoommo. Ga'a heewo kalaqantawo wote hakkuno base afi'rarano hattee hoogarano dandaanno. Hatti heewo wossantaate. Biddishshinkenna wodhonke wossantaate ga'a hiikko garinni assineemmo tenne taatanna ko garinniiti ikkinohu. Baalunkuri yannate geeshshaati yinannite. Heewotella konni gedensaanni baalunkura base afi'rawo gede assitaati. Wonanku yaw dagate giddo huluullote gedeeno ikkito babbaxxitino doogo ka'aa daafiraati kayisayi noommohuna xa atino xawisootta haaru handaarino kalaqameenna daanno mannino babbaxxitino doogoyino giddoyino madawe lophite dagginotino heedhuro hattera ayi noona kuni manni loosaawiti fule agure daye tenne haarowa daye yannate geeshshi loosono ikkiro hanafe noohuna ga'a hattee base heewisame adha dandaannokki ikkiro alba loosayi noowi agureeti dayinohuna kaaworichi gedenaanni aantete loosu aana abbahu qarri diheeraho wona woyyitewo madawe tini roortewo ee dayino yannate geeshshi loosono ikkiro woy woyyattonke ati neennaati dayinohu hakko darga massagattonke neenna dayino mannaatina gedenaannina heewisame hattee madawe qeelaakki ikkiro harinshote aana abbaworichi qarru deeraho yitaatana gari la'ino ise. Tini yawo ninke giddono noote. Ninke giddono nooti heewisame kae ga'a hattee base afi'ra hoogiro hiissinanni yinannitaati. Ninkera kayinni noonke ammana loosi'nanni hee'noommoti mawaaqire woyim xiinxallo Sidaami gede konne anganke noo manna amaddara dandiitawote yitawote. Konni daafira massagaanchimma qeela gara woyim dayrekterimma qeela gara dandaanno ogeessa ikke gaamamawo yaate. Xa yaw konni albaano ikkanna la'neemmori maati mittu loosu mini giddo mannu tansaaffafawo yinannireeti. Kawiino ka'ikkino ikkikkinni mereero gatawo wote gaamateno ninkera yaw giddeetankeeti ko gari. Kayinni mannu sammine kayinse tansaffafanna gaammeemmo gari ikkikkinni mitte calla doodhe ikkikki heewisama noosihu lame sase doorsha doodhe umiha qeela hoogiro layinkihura layinkiha qeela hoogiro sayikkihura hakko gari gaamamayi base amadawo konne manna ደግሞ amaddara dandiitawota ikkadu gari looso loosiissaanketa xa anganke noo mannano amaddara dandiitawota ga'ano wole wiiddayi yuumma gede gudinse abba hasiissaanke manna abbine digundoommo. Abba hasiissaanke yaa ikkikkinni loosu ledo yeemmote loosu ledo xaadinsella ikkinnina manna baala qoqqowo abbine kowiicho worreemmo yaa dikkitino. Konni daafira loosu ledo xaadinohunni anganke noo mannano woleno lexxara dandaanno mannano ikkadu gari amaddara dandiitawoti mawaaqire kalaqantayi noo daafira heewisamawo wote hakko garinni heewisamo. Mittella doodhoommona yee mereero gataakki gede layinki sayikki asse doodhe hatteera heewisame umita hoogiro layinkita layinkita hoogiro sayikkita hakko garinni opshine worrayi ha'nayi daafira dimitiinsitawonke. Tini baalanti kayinni tittirsha hasiissukkinni wodhonkenni biddissinkenni xabbaataati ikkitawo aantete. Kayinni tini dagate giddono huluullo kalaqa hoogguro mannuno hakko garinni afe loosinsa aana kaajje loosiro dancha itoati nooe. Abbinummo yannarano manna ikkado ikkewo mannaati kawira dayinohu xa. Abbinoommo mannino rooru xa heewisameeti dayinohu ninkewa. Lawishshaho fayinaansete handaara la'neemmo wote heewisiinse fonqolle gumasi la'neeti abbinoommohu. Noosiha loosu rosicho la'ne rosu qixxaawosino keenneeti abbinoommohu. Kuni manni kayinni ga'a base hoogara dandaanno yitaati huluullo diheedhannonke. Hakko gari kayinni ninkeno tirreemmo harinsho kaajjinshe ha'ne tirreemmo. Mitte mitiimmano kalaqantukkinni base base amadisiinseemmo yitawotaati ninke widoonni ammanne loonsayi hee'noommo. Xa loonsayi hee'noyi harinshono ikkito ninkehu qoqqowu haaro qoqqowootino wole xa alba hee'noommo wodiidi qoqqowino uyinayi dagateno ikko duuchurinni ajaawo garaati noohu. Xa kayinni ha'nayi hee'noommoti alba wodiidi qoqqowira noo mawaaqireeti abbine kowiicho aana loosu aana hosiinsayi hee'noommotina wodiidira 2.2 miiliyoone ikkawo dagara owaante aate xiinxalline qixxeessinoyiricho abbine ninkewa 3 4 miiliyoone daga owaantayite ledo assinanni woyte jajja mullawa hunate gobbaanni haransa hasiissawo ninke bikki assine qixxeessa hasiissawo yinayirichino ka'a lawishshu gede adha dandiinummoha ikkiro mitte biirora honsu aantaanchu biirote sooreessi heera yaa shiimare darbantinoterichino ka'a woroo noorichino mannu ikkiro mitte loosu harinsho giddo wodiiditera 10 ogeessi gumullayiha ikkiro ninkewa daannoha ikkiro hakkuyi deerrira dikkawo aja noosi yinayirichi kaana ki'ne konne magari hedote gidireessitine xa xiinxallo'neno loossine heedhino yaannohano kayinsumo. Tini yawo dancha xa'mooti ka'eoti kaano hasiissasete hedeemmona umono xiinxallo ninke gari hananfummote Sidaama labbawo mawaaqire kalanqo yineetilla ka'noommohu. Wodiidi qoqqowita haa'ne koye abbine lendeemmoha ikkiro hatteenni koppe assine abbineemmoha ikkiro yawo xiinxallote yinayino kageeshshi yanna mitii'mano dihasiissaonke. Xiinxallinanni hee'noommohu wodiidi ko gari hariro Sidaamu kayinni mageeshshitenni tara hasiissawo yitawotaati. Umihunni daga baalantino afa hasiissawose, loosaasineno afa hasiissawonsati wodiidi qoqqowi daga mageeshshite Sidaamiti mageete yitawotaati. Wodiidi qoqqowi xeertinyu mageeho Sidaamihu mageeho yitawotaati la hasiissawo. Loosu ko garinniitilla bikkamawo. Ninke gar ninkewa daanno wote ko gari calla bikkamawo. Sammine wodiidino qoqqowoho Sidaamino qoqqowoho yine taalo kalanqara didandiinanni. Mittu danire kalaqa didandiinanni. Konni kaiminni ninke wodiidi qoqqowi garinni Sidaami mageeshshaati yineemmoha la'nummoro xeertinyinke kawiinni kolishshu wayi kawa woyim qaccete Hawaasi quchuminninna Cirrete geeshshaati yaate. Woyim ka'a Hookkote wido geeshshaati yaate. Wo'muyi wo'ma la'neemmo wote qooxeessinke mageeshshiho Sidaamiyu hala'linyu yineemmo wote hakkeeshshaati baalanti daga affinote. Daganke kiiro mageete yineemmota la'neemmo wote wodiidi qoqqowinni mitto ontikkiha woyim bati'riro mitto shoolkiho yaate. Konni daafira mawaaqirenkeno hatteella ikkito. Sidaamu daga seeda yannara umise umose gashshate assitino sharrora ledote hee'noommo hatte yannara zoonete tantanono ikkiro daga lowo geeshsha koffeenya ku'litaworichi heeriro loosu minira uynanni owaanteeti. Isilancho owaante aate widoonni jawa yannara tidhantinokki qarrubbaati sufantayi alba akkalu qoqqowino xaara iillitewona aantete tenne qarrubba owaantete widoo noo qarrubba tirate aantete amaddinoyirichi maati yaannohana mitte kayisate. Yaw Sidaamu qoqqowo ikke tantanaminohu qoqqowo ikkatenni afi'nanni horo owaante garuyi afi'rateeti. Tini ikkitu geeshsha kayinni konni albaanni owaante aate widoonni jawa mitiimma noota anfoyi. Dagankeno affinote, mangistenkeno affinote, ninkeno anfoommote. Konni kaimi tenne taashshate gaamame dayino mannu woyim mitte mittente loosu minnara nooti loosaasine dagankera garuyi owaante aa hasiissannonke yitawota hedo seekkite amaddawo gede qajeelsha aateeti ninke hendoommohu. Qajeelsha uyine mannu bashsho shiima zoonete gari calla hedawiinni manna sammine cancinshayiwinni damoozu kuni isi baantayi umisi dagate garuyi owaante uyine ka'ne afi'nayihanna intayiha ikkinota garuyi buuxa hoogate mitiimma konni gedensaanni Sidaamu daga qoqqowo ikkite tantanantinoti Tini loosaasine loossawo loosinni halchitewore afi'ra dandiitawo yitawota, hakkuyi gobbaanni kayinni anino mittu mittunkuno garuyi loosa hoongummoro Sidaami daga woyyaabbaranna heddeewa iilla dandiitawokkita seekkite amaddawo gede qajeelshuyti taashshineemmohu ninke. Mittu qajeelshi calla ikkikki wirro wirro qajeelsha hasiissanno. Keenamara dandaanno amanyoote kalaqa hasiissawonke. Mittu mittunku loosaasinchi keename keenamasi garinni lophaawuno lophaawu, xa'mamaawuno xa'mamaaha amanyoote kalaqa hoongummoro kuni beteley Sidaami giddo loosu budi ledo amadame noorichi tiramara didandaanno. Daga kayi halantankera hasiissawo. Mitte mittente loosu minna giddo noota owaantete aamamooshshe afidhawo madirake baalantera kayisse keena dandaa noose. Mitiimma noota xawo assite ku'la dandaa noose. Ninkeno hattee macciishshine tirreemmo amanyoote kalanqummoro dagankera owaante uyinummokkinni damooza ita didandiineemmo yinannita ninke cimmire seekkine anfe loosu giddora e'nummoronna ninke loosa hoongummoro Sidaamu ga'ano baqqi yaa didandaanno yitaata amandummoro tidha dandiineemmo. Garuyi wuggininno heerinkero yitaati noo anera. Jeefote widira qolle massinanni hee'noommona mitte yaw gobboomu ninkewa calla ikkikkinni gobboomu deerrino jawa mitiimmaati yine hendayiti forjerete woy halaalanya ikkitinokki loosu taje amade loosoho gaamamate richootina muli yannara ninke haaru qoqqowino dagoomittete miidiyubbara buqqisi yaanno gaadono mite mite bissa anaffe uurrissino garaati noohuna ninkewa calla abbinummokki kuni yaw gobboomu deerri qarraatina aantete isi noohano filate widoonni haaruno togoorichi daye mannu dandoosi calla heewisame looso afirawo qoqqowo assate widoonnino ikko alba noohano halaalaancho ikkitinokki taje amade gaamammo manni no heeriro buuxo assine hoolate widoonni amandoyirichi maati yaanno aananni mitte. Insinte gede gobbanke giddono ninke Sidaami giddono lowo mitiimmaati kaphu rosu taje hajo. Mitto widoonni mitoho buddeena ikkiteyote mannu ise daddale itayi noote, mitto widoo kayinni garuyi rosse daafurte loosu widira daa hasidhawurira woyim loosu aana noorira mitiimma ikkiteyote yaate. Konni kaiminni xaphoomu Sidaami giddo la'nummoro Sidaami giddo garuyi rossiyoti garuyi rosicho afidheyoti dhuka kalaqidheyoti mannu wolqa kalaqantawo gede guficho ikkiteyo hajaati yaate. Tini garuyi mannu wolqa kalaqantawo gede woyim ikkadonna isilancho ikkeyo loosara dandaanno egenno kalaqireyo manni ninke giddo kalaqamawo gede assituti dagate owaante mitiimmate aana ubbawo gede assite keeshshiteyote. Xiinxallonke gunde uminke ta uurrinshu mawaaqire kalaqi'ne ka'ne mannu loosu giddora eawo gede yaw loosu loosama illa noona aantete qoame ikkeyo garinni mannu gaamamawo gede assine ka'nummoro konne loosooti loonseemmo halamme hasiissawo bissa ledo. Hatte yannara tidhantawote Sidaami giddo wona yineemmo kayisummante gede isi hasiisaahu mannuno shiimaho konne mangistete woy mootimmate loosu minna qooxeessira jawu manna dikkino. Hakku manninni kaphu rosu tajenni eaha ikkiro daganke shineemmo yaate aantete. Dagate owaante aa didandiineemmo, loonsayirano loosa didandiineemmo. Konni kaiminni tenne tidha hooga ninkera aantete di wolu qoqqowi garinni la'nayite. Sidaami gede la'nummoro jawa mitiimmara tuggankera dandiitawote. Noonketa shiima jiro garuyi dagate hajo aana hossaakki gede assitara dandiitawote. Ikkadu mannino kalaqamaakki gede assitawote. Konni kaiminni tidhineemmona. Tidhineemmo wote kayinni di wona yini qoollara hasaambe tidhineemmo. Di hakko borreessine tidhineemmona loonse tidhineemmo. Wonankun hasaaweemmare baalanka hasaawatenni sa'ne loosuyi leellinsheeti tirreemmo yineeti ninke amande hee'noommo. Konni kaiminni ninke dagate giddo ninkera hale ikkitaati daganke horora dagankera uyineemmo owaantera irko ikkitara dandiitata hiittee hedono ninke biiro garino Sidaami daga mangiste garino adhatenna macciishshe loosu aana hosiisate baalunku feqaadenyaho. Tenne giddoonni kayinni sharronke assineemmoti doogo xabbeyota ikka hasiissawose. Wole mitiimma giddono fultinota ikka hasiissanose. Konni kaiminni hasiissaore ku'linayirino heeriro xoqqommayirino heeriro ninkera kullinkero tirreemmo. Hakkuyi gedensaanni loonse leellinsheemmo yitaati noonke dagate tenne hajo. Kayinni mitte higge tidhante gooffawoyyani hatto yinoyi daafira tidhante digooffawo. Seeda yanna mitiimmaati. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma dagitte wote owaantenna mannu jiro latishshi biiro sooreette dukko Hagere Tsiyooni Abbebeta yannakki uyite xa'minoommo xa'mora dawaro ottankehura wodani lowo geeshsha galateemmo. Anino yaw tini dagate giddono huluullo kalaqqayi kawa ka'a higgayi noo hedo ikkitino daafira ko garinni xawishsha dagate eemma gede kaayyo uyitinoe daafira lowo geeshshaati galateemmo. Ayirradu daa''ataanonke Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma dagitte owaantenna mannu jiro latishshi biiro sooreette dukko Hagere Tsiyooni Abbebete ledo seeda yanna adhine assinoommo hasaawaati harunsitinanni keeshshitinohu. Hasaawinkeno ki'neno wodani'ne heddinanni heedhinoyirichirano ikko haarorichono loworicho afidhinoyi gedeeti hendeemmohu. Aantawo yannara wole qixxaawo xaandammo geeshsha keerunni.